Forma ku nan ta hasiendo aki, pasobra e modus operandi ta unu ku no ta dunando e resultado di forma. Input ta output. Input ta output. Pero ta esei ta e problema ku hende na Kòrsou, anto un kaminda bo mester por komprondé ta bisa, mi no ke pa tur hende mester sa tur mi stelashi Pero ku tur tin hende tur sa mi kaba, pasobra bo tin informashon. social media, bo tin tur kos kaba, tur hende sa tur kos di bo. Asta bo gaña bo nomber riba social media, no sa unda bo ta. Pero mi por mi por garantisa bo tambe ku e manera ku ta warda e informashon no ta un manera ku hopi hende tin akseso na dje. E manera ku e informashon ta bini pafó, pasobra e informashon ta públiko, pero no e parti privá. Nos sa entrada promedio entre tal i tal edat ta tantu. Korekto. Anto asina e kos ta hopi. E no ta mará na e hende. E no ta mará na e hende. Ta bon pa bo hinka e grafik pa e grafik kuminsá forma. Eksaktamente. Pero ami ainda mi no ta komprondé koki Roy, bo tin un splika mi un tiki mas miho. Bo tin un splika mi koki un tiki mas miho. Paso, bo ta wak bo ta traha asina. Paso e cambia enkuesta no. E cambia enkuesta. Lege hasi yen, aba e hasi enkuesta nan va. Aba participa. Si? Ainda Ok. esaki no, pero. Pero e ta organisá, krea nan, traha bòdi na una komo tarea. Despues mi ta splika bo dikon e Bosan ta kontra mi aki den. Ai no. Inkreibel. Ok, e pregunta ku mi tin na dje ta, si mi por komprondé Censo eigenlijk ta pa gobièrnu haña sierto informashon di su pueblo kon e kon e balansá e ta, kon tur kos ta strukturá, Kuantu kas tin unda na falta, Kòrsou. kiko tal kos, pa nan sa unda nan tin ku tackle sierto situashon, kon pa goberná, kiko pa hasi. Oke, ora ku nan bin tuma mi informashon ta nifiká ku nan ta bai kompartí e informashonnan di salubridat, mi no na un ratu pasá mi a splika ke parti di salubridat. Na e konan ku nan a puntra tokante di mi bibienda kiko ta esei nan ta bai pa kende ke. Penshun. Ora ku mi nan puntra mi tokante kiko, ah esakinan a bai pa ke. Ke men ta pa nan direktamente ke men di wak ke ta pasa, unda e miedu ta sinta. Unda e miedu ta sinta. Anto e konan aki ta bon pa nos splika tin ora pa nos eliminá e parti di miedu. Ami ta eerlijk mi ta biba ku realidat mi tambe tabata tin miedu. Mi tambe ta skonde mes kon mi ta skonde pa e testigo afuera djasabi djadumingu mes kon mi ta skonde pa Censo. No mi ta bisa bo ta un bèrdat Ah, bo ta. ta skonde pa Censo. Tabata. Ok. Awor aki ku mi ta ku mi a risibí informashon. Ok. Awor ku mi a wak televishon, propaganda, notisianan kaminda ku nan a bishitá, talk shownan. Ora bo ta kompilá bo mes ta bisa, ah ok, tal ku ora mi tende meneer De Boer papia, ora mi tende ke, bo ta kom tot rust, bo ta haña un trankilidat. Ki miedu bo ta tin? E miedu ei, kaminda ku nan ta bin tuma mi informashonnan, despues tres dia ku Censo sali mi kama haña un karta èkstra di belasting mas. Kapun kobra e porta no ta di link pero e kasualidat ta te. Te. Anto ki ta pasa bo ta haña miedu. Bo ta kaba sneki tal kos kiko ora bo yega ACB nan ta trobo kachi mas pa bo. Bo nòmber tin un strepi kòrò a trae djeki bo. Ehèmpel mi ta duna bo anto di kosnan ku netamente Ku a, anto abo ta lente un be? Kabi bisa e señora di Censo. Bo ta komprendé? Pasobra nuya no ta sa ku mi ta atra. Mi ta biba bon bon den kustia gobierno, mi ta bataya mi SVB. Pero bo a lubida ku bo bisa bisiña tambe, bo a lubida ku bisiña bisa ken? Bo ta lente pober Censo su lomba. Bo ta lente. Stan pero nan ta gana un sèn kasi kabei na banda sin paga algu anto eri ora ku senso bin ku nan no ta tribi di duna Senso informashon. yama bon tardi nèt mi ta saliendo ke baki fono pa bai entregá. Bo ta koba unda mi ta ke men tin un sierto miedu anto mi ta kere ku e partinan ei ta bon pa nos por eliminá nan splika ku ei Ku nan no mester senso no ta senso no ta ei pa ataká senso ta ei pa bati kibra senso ta ei eigenlik pa yuda pa konstruí pa ora ku nan sa ku E e ta alarmante e ko. Anto tende, por fabor, shonnan. Nos tur ta pober. Nos tur mester. Un tin mester exager'é, un tin mester bai warda wak kibo por saca fo'i nan aña kiko. Pesos e no e no ta asina. En ta bai nini pasobra abo ta kla kaba. No. No, abo ta kla kaba. Abo ta kla kaba. Abo ta kla kaba. Nos niun ta kla kaba. Kla ku tur kos ku no tin gana di logra den nos bida. Nos ta kla kaba. Ta nifiká ku bo tampoko ni mi tampoko. Keda trankil. Ami ta kere manera bo ta bisa el laga tur hende partisipá. Ta bon pa nos tin informashon aki, ta bon pa nos kalkulá nos mes kosnan komo pais. Si ti, osea tur bia nos ta bisa nos ke ta outónomo, senso ta yuda nos ta outónomo. Nos mes tin informashon di nos mes. E ta un tiki trabou èkstra pero ta un bia den dies aña. No laga esei trabou. Pero mi ta kere tambe ke men e parti kaminda hende ta komprondé ku bo a splika ta bon pa enfatisá e parti ei sí, ku atrobe ku nan sa kuantu bo ta gana, kòrda mane por ehèmpel a mas un produkshon periodístiko investigativo. Mi tin mester di sifra di senso. Si bo ke sa nos ke papia di pobresa na pais na Kòrsou, pa mi por bisa oke bon tal bario ta esun mas pober, ora ku mi mester hasi investigashon ei, Eigenlijk m'a sinti mi malu, pasobra ora m'a bai buska mi por a haña sifra resiente. Ultimo sifra ku mi tin ta di dies aña promé, anto eri bo ta bisa, ok, Soto tabata por ehèmpel e bario di mas pober, pero Soto ta e bario di mas pober? E úniko manera pa bo sa, pa gobièrnu por bisa laga nos ban yuda Soto, por ehèmpel, ta si gobièrnu sa kiko e situashon ta di esnan ku ta biba einan. Anto si esnan ku ta biba einan no yuda duna informashon, Anto e ribon por nunca bin cu maneho pa yuda pueblo. Esey ta un voorbeeld, no? Sí, un ehempel. Tur bario lo mester yuda. Sí, ma bo ta haci censo tambe pa bo tin un bon bista riba desaroyo di bo pueblo. Tin un cos cu nos ta bisa, ami ta bisa cos tur bia, den aña cu ami a nace ta tin 3000 mucha a nace. Awor e 3000. Awor aki 87. Ta bo staña na Corsou. Abo sa ki ta pasando awor aki? Ami ta di ochenta, mi sa kuantu tempu kuantu. Pero bo ke misa. Shete piku ne. Den mi tempu, den mi tempu ta net diesdos a nase. Eso si. Den mi tempu ta net diesdos a nase. Abo mes ta konta pe diesdos. Pero awor aki bo ta mira ku ta 1500, 1600 mucha so ta nase pa aña. Esei ke mende ku aki binti aña, trinta aña. Ken di paga penshun? Eksaktamente. Korekto. Anto ta p'esei nos mester kontribuí pa nos sa ken nos tin. Nos tin un otro un variabel. Nos tin varios indocumentado ka drenta, migrante economico cu no ta tin otro caminda. Mester conta nan tambe pa nos sa kico nos ta deal cune riba un biaha diario. Cohe bon coba papia, consenso ta bay. Ah, bon pregunta. Pero nos tin cu cera. Mi ke Nos a sa, papia, mi te ke sa papia. particu so no, Aha. consenso ta bay deal ke ilegalnan of no ta importante nan den nos pais. Ta conta ilegalnan tambe, pero ya, nos a papia di indocumentado, ta conta tambe, pero di mes hopi nan tin miedo di participa, anto ta tene cuenta cu esey ta. Ya, ya, ta Ah, wel, importante. si. Esaki no ta un cos pa bay bisa inmigracion, bay Ok, wak ke men einan. anyway, mi kier sa nos tin cu ban papia un bia mas atrobe. Talk riba e couch di Zobra tocante Censo 2023. Yes. Ta hopi te critica, hopi te puntonan di preocupacion den comunidad. Nos a toca algun, spera di en todo caso calma algun hende cu tabata tin cierto duda riba e totalidad. En todo caso, al final mi ta bisa tur hende den e pais aki ta liber, pero sa si cu censo ta un cos hopi esencial y necesario pa compilacion di cifra, pero tambe pues pa desaroyo di nos pais. Ke men, si nan bati na bo porta, Ta agradabel, nechi, laga e shon drenta of sinta riba bo porch, bo ta kontest'é preguntanan, anto el a bai, anto despues nos ta mira e resultadonan positivo. Sigur, sigur. Chao.